Hay momentos en los que las palabras no alcanzan. En HVAC University, nuestros pensamientos están con Venezuela, con cada familia, con cada persona que enfrenta estos días de dolor e incertidumbre. Creemos que, antes que profesionales, somos seres humanos. Por esa razón, por respeto y solidaridad a nuestra comunidad de Venezuela, hemos decidido posponer el Congreso denominado ADN del Éxito. El Congreso tendrá espacio del 10 de agosto al 15 de agosto. Esperamos su comprensión. Nos vemos próximamente.